Aphrangsi neli nanglitum pherangke mate paper media atum aphan neli hem nangkehumri aphan neli nanglitum aphan kardom pajirlo. Lasi nanglitum neli hem nangkehumri aphan kevang apot nanglitum aphan choro pajirlo. Atumi isi aghotona neli hem dolo. Lasi kadokave Karbi Anglong adang Karbi akhei do-an aphan sitame neli ahin pen nanglitum aphan kepachiniji alamthe aputhak alamthe ke lahenlo, neli angton pen neli nangchethan ikjirpo. Nanglitum Karbi Anglong arat kedo-an atum sitame so-arlo non sopinso non nanglitum cherepik nangji ilitum Karbi akhei. Athe neli atumi nelitum ahem 11 baji mate baji 11 apor alom, mane atumi ke nelitum ahem abang ke nelitum ke abarim amatsi si cho-arkli ningkan asek pen arnam pharo pen than cho-arklilo. Laso asek karkli bom ahut abang nelitum ahem sarmar, risomar, okorjang, sarpimar kadokave atum ta dak nangchetongdun do. Lasi laso ahut apor chit ahut neli hem angton pen kevang keche aso atum banghini neli hem nanghumrilo. Halaso keche aso atum abang ke neli hem osomar atum aphan arjulo. Amalik atum doma, ahemphu atum doma pulo osomar atum ta thangta chinine mathakdunde thekthedet si udun lorlar amatsi neli abang ke hala hem along mane neli therang kethak adim along pen neli sajun bom ahut biscuit kecho ke-ot ahut amat neli abang ta mathalet amat so osomar thakdundedet pon neli abang thakdunpo. Komatsi kopilo ko neli thakdunlo. O nelitum ke angtan pensi kevang, nelitum company pensi kevang. Company pen nelitum aphan nangketoi ke lason henlo je, Harlung Kasu mane la Estera aphole along mamor kecho kepakak lapen ke la gas kethor along keter haihui kepakak mane company pen nangketoi nelitum aphan. Lasi nelitum laso aphole pakak mane nangthan kanglongji ma asapso bak pusi nelitum ke company pen nangketoi si nelitum kevang pu alamlo. O pajalo. Lasi tonte ingni tha pajalo neli abang ta. Arleng dopik apot jo neli ta lahai alam ke lapuji marek ta tintedetlo. Neli hem ason ghotona doji pu neli chechinine. Sitame neli pini arni phone nangkoklo je lasonsi phone nanglo. Neli ke bihek thihek pen ta la-an kachini kethe kere pu ta kali. Athe atumi abang ke la alanglitum vanglo. Lason kangthi pulo ahok ma pu tindetlo neli sitame. Lasi laso ahut abang ghotona lason henlo. La neli hem, neli korpo ahem asor abang ke mane la rup alek lahenlo hojo. Labangso arup alek si kachingthidunlo. Amat ke laso arup alek ingthidunlo, alanglitum abang ke laso packet along si thap amatsi alanglitum abang ke alamso adha ghonta aphi te kholi noi chi-i noi pu amatsi alanglitum abang ke chelongloklo. Lapen ke hala neli hem kedo korjang abang ke lahenlo ho, laso ajang sai ta neli si chorpiveklo, lata che ajang sai ta neli si chorpiveklo, lata chesaphadun amatsi alang latum abang ke chethonlongpoklo. Amat ke baideo, pajalo neliphan nangpu abang ke, nangli ta nangli jang sai terpiklo ke, pu amat ke neli ke munthi ding luhe, mane lupik neli atumi. Amat ke neli ke kosonlo puji, neli abang ke alanglitum pen asapso mane haichet ening kehang pen ma kachiri ahormu, mane ser si neli ke jangsai, ser jangsai pinanglo jo. Mane nanat pen neli chechorlo, sikai sira duli aser si neli chechorlo jangsai hini. Kaita neli ke chethonlo lasi chiplokle. Lalo nanat ajangsai ichorlo. Lapen ke la neli ri hongthom la, laso along abang ke ser arnan. Ser arnan abang ke isi along abang ke sari ana kindu anusi dolo. Lasi labangso kasapha apot abang ke neli mek angno si saphalo. Laso packet along abang nangthap pikanglo. Thap pi-et amat la neli hem kedo akorjang aphan abang ke da baideo ahormu bipi damoi pulo dengdunlok amat fridge arlo thap damthotlo. Adha ghonta aphi le kholi noi, ba 1 ghonta aphi le kholi noi pu amatsi, anke ahok lo bon pu amat neli abang ta pabidamkok amat chelangledetlo. Amat ke loge loge labangso aphi abang ke aparok atum abang ke damjuilo. Amat anke neli abang ta neli hem abang ke atumi monit dopik kam do-ik-o amat labangso ajangsai arnan ke neli ta chelangle amat. Tove emek kejangpo pu laso kabibeji ahut abang ke laso packet chelanglo, mane kelang anchot lata ot-e. Ajo ke nemek chichar cherem apot, la este purma rikling apot. Non ke pu thekthelo. Penap adap osomar atum si nangpalangpipo pu amat. Pedap adap prang pen thurlo neli abang ke therang thakdet tema jo. Amatsi neli ke piba thaksi, isai palongdet therang saidet aphilo, baribit abang akam klem-et aphi abang ke ino chi-otlo, nanat ino chi-otlo jangsai avedet. Chemathalo neli abang ke, o jangsai avedet pu atumi kangthidun jangsai chingthang thupo pu. Laso kachelangdamso packet abang ke okorjang abang pakholilo, lapu longle thaksi thoklo, mane kagos athak pathoklo anke laso padar along ke ajat ta ave. Anke neli ke dak amatsi ning oilaklo. Amat ke kosonlo keklempo lake pulo anke loge loge neli abang ke mondir pine si chedamlo, mondir damlo, o nangliphan abang ke Arni ke-ong-ong pen nangliphan nangkelang un-e atum dolo, nangkelang un-e atum si nangliphan abang ke lason nangkeklem veklo. Lapen ke nangli le kechokche kalilo, nangli ke nanglipap nanglipun ave. Lapen ke rong isi rong berong thak atumi kachetong atum aphan ta nangli koi ya thai ta avelo. Lasi bang keche aso, aso atum si nangliphan nangkelang un-e si lason keklem binonglo. Lapen nangli hem a-gate along pensi pine a-powder ke mane nang-ap sirsir si lasonsi angnim nangpalongsi nanglitum hem isi mane kadokave kachetong atum aphan anta paningje thekthe palulaplo pusi neliphan nangthandunlo.